Jungle. Audio Jungle. Jo, am Fong geholl, ech ginn all Dag spadséieren an gewéinlech ginn ech och eleng spadséieren. Ech muss dat iergendwéi hunn, dat hält sou fit a monter. Majo, des Lauscht, et war e bëssen no Neijoerschdag, sinn ech och gaangen an du hunn ech en neie Wee gesinn. Ech du probéiert een emol, mee et war net grad dat Richtegt, et war keng ganz gutt Iddi an et war e bëssen ongemütlech ass et ginn. D'Wieder huet och nach changéiert, ass méi kal ginn. No enger gewëssener Zäit hunn ech gesinn, datt ech mech kräfteg verrannt hat. Du gräifen ech dann a meng Täsch an du war ech natierlech ganz frou, datt ech mäin Apparat bäi mer hat. Du hunn ech emol op dee roude Knäppche gedréckt. A wat war ech du awer ganz frou, wéi ech op eemol eng Stëmm vun Help héieren hunn. Moie Madame Olinger. Ma ech sinn elo am Bësch, ech si spadséiere gaangen an ech hu mech e bësse verrannt. Da waart, ech kucken op der Koart, he? Et wär awer ganz léif, wann een elo kënnt kucke kommen, wou ech dru sinn. Jo, hutt Der eng Plaz fir Iech ze sëtzen, Madame Olinger? Jo, et ass eng Bängelei. Jo, et kënnt elo een no Äech kucken, mir hu gesi wou Der sidd. Et huet och net ganz laang gedauert, du ass dann och eng léif Persoun komm, déi huet mech fonnt an se huet mech och heem gefouert. An dofir fannen ech et ganz wichteg, wann een säin Apparat vun Help 24 bäi sech huet, fir esou Situatiounen aus dem Wee ze goen. Also ech muss soen, datt ech dofir elo ganz berouegt sinn, well ech weess, datt ech och nach riit viru ka spadséiere goen an eleng ka spadséiere goen, well ech weess, wann et drop ukënnt, datt ech Hëllef kréien.